どうもどうも、レビュー男子です。今回ご紹介するスニーカーは、ナイキとユニオンのコラボのエアジョーダン1サマー96。ハイブランドは詳しくはないですが、クリスとベスが出会った96年の夏、だそうです。ただのおのろけ、まあ良いでしょう。箱にもこだわりを感じますね。これは捨てられないな。1989年、ストリートブランド、シュプリームのディレクターであるジェームズ・ジェビアがニューヨークの双方にオープンさせたセレクトショップユニオン。ベフィーズ・ビューティー・サプライはアーティストや起業家を支援し、ファッションとビューティーを再定義することを目指して立ち上げられたストリートウェアブランドです。96年当時のストリートウェアをイメージしており、ポップなカラーのステッチが恋に落ちる時のエネルギーを感じますね。箱の中はこんな感じです。最初見た時は全く興味なかったんだよな。でも、こんな作り見たことないし、はっきり言ってダサい、と思っていた。しかし、履いてみると、やばすぎるかっこよさと、おしゃれ感が半端ない。そんなわけでコーデを見てもらえれば、納得です。I like your style, I like your moves, I like the way you make me feel that I'm with you. I like your smile, I like your voice, and all the things that I've been waiting for you all my life. Baby, give me one more magic night. I wanna fill my heart with all your love. This time I'm not giving up. Let me get your love tonight, tonight. Underneath the stars, taking a chance. Our love like burning flame. I can't imagine us apart. You are. I know you'll never let me down, down, down. I like your style, I like your moves, I like the way you make me feel that I'm with you. I like your smile, I like your voice, and all the things that I've been waiting for you all my life. Baby, give me one more magic night. I wanna fill my heart with all your love. This time I'm not giving up. Let me get your love tonight, tonight. Underneath the stars, taking a chance. Our love like burning flame. I can't imagine us apart. You are. I know you'll never let me down, down, down. Taking a chance. Our love